Пии аймааның культура туразында чарыс айының 25-ҷі кӱнінде олғаннарның суулазы иртеннең иирге теере ӱзӱлбеен. Мында пӱӱл ікінҷі хати имнег наукаларының докторын, профессорын пазох Россияның саблығ имҷізін Фёдор Петрович Капсаргинні хумартхылап, грек-рим кӱрезінҷе аймахтаң азых марии парған. Фёдор Петрович пістің Хойбалдаң сыххан кізі. Іҷе-пабазы олаңай на кізілер, абазы тракторист полған, іҷезі полған учительница олаңай ла. Аннаңар піди сыннаң чоохтаза, Хойбал чирінең тиктең нимес ол сыххан кізі. Пістің Хойбал чирдең сыххан кӧп саблығ кізілер. А Фёдор Петрович улам на саблығ кізі, чир ӱстӱнде сабланған. Ол итчең мындағ операциялар, хаҷан пірдее кізі ол операцияны ит полбинчатхан. Іди саблығ чир-суғҷызын сағысха кирерге, пу кӱн культура туразының сценазына Фёдор Петровичтің сӧбірезі, туған-чағыннары, таныстары, тренерлер паза аймахтағы ӱлгӱлер сыхханнар. Наа табылған аймах пазы Татьяна Акользина чонға айланызында пу марығны кибірге кир салар сағызын читірген. Пии чирінің саблығ кізілерін наа ӧсчеткен тӧл танирға паза ундубасха кирек. Районға, конечно, туза ол, пос палаларын, ниме, палаларды лучше мында харбастырыбызарға, ниме, а то ырах ал чӧрерге мында, а мында, ниме, прай пос, ниме, аннаңар кӧп пала мында харбастырчабыс, ниме, мин дее Ӱскандырладаң Табатский палаларды тренирую. Вот оларды ағыл килгем мыннар. Мында пей, ниме, пу, ниме, Табатский, пу, ниме, да, и Куйбышев, и всё, паза чирде чоғыл. И то анда Куйбышевте, ниме, вольная борьба, ниме, хыстарның, ниме, проходит, ниме. А вот тоже палалар читпинче, мин греко-римский хыстарның вольная борьба тоже атчам. Пии аймааның азых мариина тізең, Хакасияның грек-рим кӱрезінҷе прай командалары кил парғаннар. Хонҷыхтардаң кӧп кӱресчі Хызылчар крайынаң полған. Іди турнирге 170 азыра олған чыылысхан. Кӱстерін сынирға кибіске сыхханнар аразында 2013, 2009 чылларда тӧреен кӱресчілер полғаннар. Мында пӧзік устағда, спортта пастағы халығ итчеткеннер дее араласханнар. Мин сағынчам, прай марығлар сидік, кирек прай кізінің аралазарға анда. Хайдағ даа соперник полза, ит поларға аны. Мин 9 чылдаң соперниктер парлар, но кӧптер пірезі, уғаа чиит, пірезі на харбасхам. Ну, паза пірезі ам на ла чӧрчелер. Саблығ имҷінің хумартхызына чарылған азых марығ Пии аймаанда кӱрес тасталбаанын пазох киречілеп пирген. Аны тилідер кізілер парда ла, сығысчатхан сидік сурығлар ағырин кӧлҷе пӧгіл турарлар. Альберт Кулумаев, Руслан Шалгинов, хабарларға.